Alison tettheggi-awen-d yiwet n tmeɣra meqqren i lmendad n yennayer 2969. Ass n lḥedd 3 di fevrier ɣef 1 uzal. D tagnit ad d-nesmekti leɛwayed n tjaddit ɣer tama n yicnin wid i tḥemmlem, gar-asen Rabaḥ Asma. Acuɣer di lḥub ur sɛan zzher? Ayɣer temsewwet di lɣabar? Acuɣer di lḥub ur sɛan zzher? Ayɣer temsewwet di lɣabar? Zahir Lǧawi. Nadia Baroud. Timlilit-agi ad d-tili di Espace Liberté, 1 avenue Général de Gaulle, 91300 Massy. D zzyada n ttfaṣil, tzemrem ad aɣ-d-tessiwlem ɣer 06 11 16 03 98, 06 60 45 18 75. Yennayer ameggaz.